Esimene päev üliõpilaste suvemängudel on jõudnud õhtusse. Tudengid on teinud kõvasti sporti, aga siin ei tule võtta sporti väga tõsiselt ja õhtuti tuleb natukene ka pidutseda. Seinamäe jooks oli ikka nii karm ala, et mõned on isegi jooksu pealt kaotanud ära omale kaasa võetud kinda, millega väidetavalt peaks ta kiiremini üles saama, aga vaevalt, siin ikkagi töötavad jalad. Ma ei uskunud, et see on mägi. Ma ei uskunud. Ma olen näinud seda videos küll, aga et see selline päriselt oli näeb. Peab ikka tõestama endale midagi ja ülikoolile ja seisma meie eest. Ja. Ma kuulsin, et kõvad mehed panevad 40-ga, siis ma panen alla minuti kindlasti. Raske, aga mõnus. Raske. Päris raske. Hinga natuke. Nii. Tegelikult see peale tulles nagu alt tundub see asi palju ubedam kui üles tulles, aga ja kõik, mis ette jäi, kõigest kinni ja tuleb maksimaalselt ära kasutada kõike, mis rajal anda on. Jooksust oli asi kaugel, nagu horisontaalis jooks. Püüad käppuuli lasta nii kiiresti kui saada, kõik edasi ei saa. Nii, lähme vaatame. Kuule näed, tõuse püsti ja muidu sa külmetad ja haigeks, tule tõuse. Sellega on niisugused lood, et kui ma püsti tõusen, siis ma kukun kohe. Oh, näed, esimesed sammud. Aga kuule, tead, tulin ju 12 minutit nagu kiiremini kui arvasin. Rahul olen. Aga seda ma ei teadnud, et tagumik nagu luges, et ma jäin nagu selle tagumikuga maha veel, et oleks pidanud edasi roomama. Seega kaotsin nagu 1 sekundi teisele tüdrukule. Oli see rohkem nagu jooks või ikkagi roomamine? Pigem ikka roomamine. Kui palju siin jooksuga tegemist siis on? Ei, vähe.
esimesed 25 meetritest. Räägi mulle, mis sul juhtus siin, sul on põlv nii valgelil nagu. Ma üritasin mingi elu hästi püsti jääda, aga siin mingi 50 meetri pool läks kehaväe kiiremini kui jalad, siin mingi järgmised 25 meetrit perse pealt. Ja lõpus siis kuidagi viimased 25 meetrit sain niimoodi. Aga siit on lõhki ja kannikas on lõhki ja vaikselt lahinguhaavad, nii nagu peab. Aga elu on ilus? Absoluutselt, nagu Caesar ütles, rahval on vaja tsirkust ja leiba. Leiba saame sööklast, tsirkust teeme ise. Ja rada kuidas oli? Ja mõnusalt libe alla tulekuks ja aitas kaasa eriti tagumiku peal, nagu kelguga. Kuna ma olen juba eelmine aasta käinud siin, siis oli loogiline jätk, et ma siia tulen see aasta ka. On väga vahva siin olla, kuna meil on palju sõpru siin kõik koos ja saab koos spordiga ka palju nalja teha. See ongi põhiline põhjus. Siin on osavõtt, ma arvan, et saaks võimalikult palju osa võtta, aga eks näeb, et võita siin ei ole võimalik kõiki alasid teha, et siin on, et lihtsalt osa võtta, siin on, et fannida ja rõõmu tunda sellest. Pingutusest? Jah, just nimelt. Et pärast Seinamäe jooksu tulla siia neid kettaid tassima, see on ikka tõeline mõnu, seda ei saa sõnadesse panna. Vaadates seda, kui suur mina olen ja teised vennad on laiemad kui mu voodi, siis jah, päris raske. Ma loodan, et nad järgmine aasta on juba lõpetanud ja kadunud. Esiteks, praegu on väga mõnus. Kehv on rääkida, aga ma tegin neid rammumehe asju ja lihased veits kanged. Ega siin teisel päeval juba enamus on poolpidused ka, ega siin väga raskeid asju ei saagi teha. Aga siin mul tehnika oli õudselt kehv, ma pean esimesena kõiki asju tegema, sest ei oska nagu neid häid võtteid kasutada, mul on üldse esimest korda ka siin. Niimoodi vaikselt õpin, eks järgmine aasta läheb paremini. Kuidas see naiste konkurents on siin, on tihe? Ja jumala tublid naised on kõik siin nagu. Et kes jookseb, kes tassib, väga hästi tuleb kõigil välja, et tublid. Tegelikult ma olin valmistunud hullemaks, ma arvasin, et on veel raskem. Päris hea oli. Vorm ei ole kõige parem pärast. Hästi läks hea. Selg on korras veel. Aga rohkem ei taha. See järgmise hommikune supp oli ja see tahtis tulla välja ikka. Eks igaüks, kes proovib, see saab teha.